Rekonstrukcja rządu. Bielan o możliwym terminie. Adam Bielan, znak zapytania: Myślę, że do rekonstrukcji rządu dojdzie na początku tygodnia. Myślę, że do rekonstrukcji rządu dojdzie na początku tygodnia stwierdził lider Partii Republikańskiej Adam Bielan. Czekamy w tej chwili na termin wyznaczony przez pana prezydenta, dodał. Stanowisko ministra sportu ma objąć posełkami Lobortniczuk. Polityk w rozmowie z Rzeczpospolitą, był pytany, co z rekonstrukcją rządu i stanowiskiem ministra sportu, które ma objąć posełkami loportniczów z Partii Republikańskiej. O czym wiele się mówiło. Bielan odparł, że to są uzgodnienia wewnątrz koalicji pomiędzy Partią Republikańską a PiSem. Czekamy w tej chwili na termin, wyznaczony przez pana prezydenta. Myślę, że dojdzie do tego na początku tygodnia, dodał. Nowa konstrukcja zjednoczonej prawicy, pytany: Jak wygląda nowa konstrukcja zjednoczonej prawicy?, zaznaczył, że większość liderów porozumienia pozostała w zjednoczonej prawicy i nie wybiera się do PSL razem z Jarosławem Gowinem. Po rozejściu się drugiego Gowina ze zjednoczoną prawicą będziemy kontynuować wszystko to, co było najlepsze w porozumieniu, zapewnił lider Partii Republikańskiej. Efekt Tuska Bielan twierdząco odpowiedział na pytanie. Czy widzi jeszcze efekt Tuska? Tak, z całą pewnością Donald Tusk odbudował poparcie po do drugiego miejsca w sondażach i pozycji lidera po w ramach opozycji, oraz zatrzymał spadki poparcia i przekonał wyborców, którzy odpłynęli w wyniku kampanii prezydenckiej do ugrupowania Szymona Hołowni, powiedział. Wyraził przy tym przekonanie, że apetyty Tuska i tych, którzy mu kibicują w Brukseli, są znacznie większe. Tusk liczył na to, że będzie zbliżał się sondażowo do Zjednoczonej Prawicy, a nic takiego się nie wydarzyło i nie mogło się wydarzyć. Dlatego, że Tusk stara się posługiwać tymi samymi narzędziami, które przynosiły mu skuteczność w latach 2007-2012, kiedy był szczytu władzy i popularności, a te mechanizmy nie dają już takiego odzewu medialnego, powiedział Adam Bielan w wywiadzie dla Rzeczpospolitej.